Kanai? Tidak. Bodoh dah kau. Mandok mah apo ke ya, kan panjang ya. Hah? Dak. Siko ci lu, Zi. Siko banyak iko, Zi. Wis, mantap. Gadang, Zi. Alhamdulillah, rasaki malam kito. Coba iya, Bang. Manga cako ro? Aduk-aduk ka dibaka. Siko ya dah. Dah masuk di aka dah. Iyo. Macam liak giliang ka lubang. Sumbarang nyo. Oke, batu. Urang rami nah, nak. Oke, batu apo nyo tu picak, nak batu, nak tembok ilia. Iyo, iyo. Nyo di kidak ka mudiak di Melmong tu, biaso ni dah. Oh, di lua, eh? Lua, yang lamangkan kalua. Pek, abih sado, Zi. Dapek, Zi? Alhamdulillah. Wah. Nan kadang-kadang tu banyak cako, Zi. Iyo. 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 Nan icuah tu, Zi. Nak manga, Bang, pindah tu. Cokok-cokok jo tangan nak mau dapek tu. Kanai? Tidak. Lari ya? Iyo. Kaciak tu dak apo dah. Sini, Bang. Pas sangat. Ayo, siap. Pacakau bawang. Batalua sih. Indak lah. Ya, iyo, iyo, yang talua. Lumayan gadang ni. Lumayan gadang sih. Mamak lingga tadi banyak tadi nak. Iyo. Nyo siap magrib lah tangah aia cek nak. Iyo. Tasiko tadi tangah aia leh. Hah? Tadi tangah aia tasiko leh. Yo nyian sinan yo. Iyo. Kareh kulik. Lumayan gadang lagi. Kalau lupo asam mana? Kasigih ya. Kasigih. Tu nan ku lari tu. Ha. Ekor dulu antek dia, Bang. Kalau ku lari, muluiknyo di bawah, ya. Bawah, teh. Ah, makannyo, Zi, lumuik. Lumuik mungkin, Bang. Ka pai papeh namuah ke ado nyo ka? Ado, namuah papeh dah ka. Ado lakek papeh dah. Umpan tabek Windows nah ado manila lai, Bang. Di ma? Umpan tabek dah. Indak. Urang tu santa manjalo malam. Jalo malam? Sia namonyo, Bang Sirin namonyo. Oh, tu. Dapek deh. Kalau nak pakai apo tangah, patah nyo sih. Patah, Bang. Jangan lah pakai iko, patah je. Babi. Mano caro yo? Lamah. Indak. Buat kacik-kacik mah. Kapik mah nan. Wah. Jadi beda gadang eh, situ tu apo eh? Kalau dah nan gadang. Rato yo. Oh, dah lebih yo. Lagi ya, dah. Eh, di mana? Ya. Semua. Siko lah gadang. Mantap namuah sikua dah. Ha. Banyak lah mati. Padi tu ya. Pecah mati buah. Tabiah. Tahu di konten dari petualang sama-sama. Ado tinggi, Bang. Tengah agak kuat. Tengah. Jadi, di lauak ni, ya. Itu hampir lah, ni. Kalau payah dapat warna. Tapi kita nak contohnya gitu, ah. Sampai di lauak dipakai, kita digulai, ya. Betul, betul, betul. Gulai pitang jirang. Ya. Baduo jo apak-apak. Bapo caliak ka basamo dia? Jan iya. Apo untungnya? Kena buat lah, tembak je. Dua tulisan ni. Subscriber lah 90.000. 60.000. Kadang dia bang. Tahu gaji tu, Bang? Alah, dari 2000. Sampo lah, dari puluhan lah. Lah, bagi tadi.